Hnub no peb tuaj yos hav dej lawm, tab tom noj tshais. Peb tuaj tsib leeg na. Noj nqaij qab tas tas lawm, nqaij ntses. Noj ntses nyob zos Hub Dua Moos Phoo Xais lawm. Kheem Luam Phab Npas yom. Ntses tshaj. Ib txwm ntxaij hnyav thiab. Qhov no mas tseem yog qhov tsawg xwb. Qhov ntau mas nyob saum lub tsuav ntxaij saud lawm. Ib ntab dawb no, ib ntab nab no thiab. Cov ncu lawm. Thaij hauv nab thiab mas Vwj Lis. Tsis pom hauv nab nyob hauv li. Tus no ces tus hauv nab thim kiag na. Noj ntses qab tiag tiag li xwb no. Thaij hauv nab tuav tus ntses no soj. Paub tias lub tsuav ntxaij no ces saj cees, tus pas ces nkhaus nkhaus. Tus yawg ntoo kaus mom ntsuab na, tus heev tshaj. Tag nrho cov no mas haib haib. Ib pliag peb noj mov tas peb mam coj nej mus saib peb cov ntau ntau saum tsuav ntxaij saud na.